Evet arkadaşlar, bugün sizlere benim nasıl sesimi kullanabilirsiniz onu göstereceğim arkadaşlar. Buraya geliyorsunuz, bu kaydedildi de ben de kaydedildi ama sizde kaydedilmedi. Yani kaydedilmemiş olabilir. Sonra işte arkadaşlar buraya geliyorsunuz, bu ses kullanına basıyorsunuz. Böyle yapıyorsunuz. Arkadaşlar eğer bu sesi kullanırsanız Grova Garden'da kuğa veriyorum ama şartlar videonuza isminizi yazmanız, sonra abone olmanız ve yorum yapmanız. Yani şartlar bunlar ama bir de sesimi de kullanmanız lazım. İşte arkadaşlar şartlar bunlar. Arkadaşlar eğer bu sesi kullanırsanız Grova Garden'da kuğa veriyorum ama şartlar videonuza isminizi yazmanız, sonra abone olmanız ve yorum yapmanız lazım.